Juvenil, moços. Terceiro lugar é vosso, conquistem-no. O público está convosco. Vamos apoiar até ao fim. Boa Boa, primeiru pontu marka para ekipa Moçambique, 1 a 0. Bola fora, kontinua marka para ekipa Moçambique, 2 a 0. Cabo Verde. Kontinua pontu vai para ekipa Moçambique. Bola fora. Pontu para ekipa Moçambique. 3 a 0. 4 a 0. Continuamos. Troka pontu para ekipa Cabo Verde. 1 a 4. Maria serves. Moçambique. Vamos. Bola fora. 2 a 4. Volta para ekipa Cabo Verde. Moçambique. Mais uma vez. Boa, Moçambique. Pontu vai para ekipa Moçambique. 5 a 2. Bola fora. Pontu para ekipa Moçambique, 6 a 2. Laina serve. Cabo Verde. Volta para ekipa Moçambique. Cabo Verde. Não consegue. Pontu ba ekipa Moçambique. 7 a 2. Laina serve. Moçambique um passe. Volta para ekipa Cabo Verde. Catarina. Não consegue. A bola fora. Time out para ekipa Cabo Verde. Com pontuações 8 a 2. Vamos continuar. Cabo Verde. Volta para Moçambique. Catalina. Boa. Troka bola ho ekipa Mosambike, portantu pontu vai para ekipa Cabo Verde. 3 a 8. Catalina serve. Bola não passou rede, portantu pontu vai para ekipa Mosambike. 9 a 3. Troka liña. Pontu para ekipa Mosambike, 10 a 3. Celia serve. Bola fora. Troka pontu para ekipa Cabo Verde. 4 a 10. Rotasaun do kampu entre duas ekipas. Maria serve. Mosambike. Boa, Mosambike. Konsege marka pontu para ekipa Mosambike. 11 a 4. Alaina serve. Bola fora. Pontu da ekipa Mosambike, 12 a 4. Again, Alaina serve. Cabo Verde. Kontinuamos, pontu da ekipa Mosambike, 13 a 4. Alaina serve. Cabo Verde. Não konsege, pontu da ekipa Mosambike. 14 a 4. Again, Alaina serve. Cabo Verde. Volta para ekipa Mosambike. Celia. Boa. Kontinuamos, pontu da ekipa Mosambike. 15 a 4. Mais uma vez, Alaina serve. Cabo Verde. Mosambike. Boa, Mosambike. Pontu da ekipa Mosambike, 16 a 4. Cabo Verde toma konsentrasaun. Volta para ekipa Cabo Verde. Vamos, Catarina. Mosambike. Boa, Mosambike. Technical timeout. Bom, vamos continuar com pontuação 17 a 4. Alaina serve. Cabo Verde toma atensaun. Não passem. Não conseguiu. Pontu vai para ekipa Mosambike, 18 a 4. Maria. Boa! Cabo Verde. Konsege marka pontu para ekipa Cabo Verde. 5 a 18. Cabo Verde. Bola fora. Pontu ba ekipa Mosambike, 19 a 5. Celia serve. Ya, não conseguiu. Continuamos, pontu marka para ekipa Mosambike, 20 a 5. Por último ponto, vamos assistir com ekipa Cabo Verde. Volta para ekipa Mosambike. Boa, Celia. Konsege primeiru set. Ganhou pelo ekipa Mosambike. Ida mak hanesan AC Media, ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha home eletrónika nian, sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no IKOS-View UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Home eletrónika nian iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, home eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia home eletrónika ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Eletrónika mak nu'udar úniku ajente ofisiál Husi Media iha Timor-Leste. Home Eletrónika nian só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Media. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Media iha Home Eletrónika nian sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Eletrónika mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no IKOS-View UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Eletrónika nian iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Eletrónika mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Eletrónika ba moris konfortavel. Boa. Continuamos, marka pontu para ekipa Mosambike. 4 a 0. Cabo Verde, toma atensaun. jogu. Quatro vai para a equipa Moçambique, 5 a 0. Célia serve. Troka bola. Pontu da ekipa Moçambique. 6 a 0. Pontu para a ekipa Cabo Verde. Cabo Verde, continuamos toka bola. Pontu da ekipa Moçambique, 7 a 0. Rotasaun de kampu entre duas ekipas. Célia serve. Boa, Moçambique. Pontu da ekipa Moçambique, 8 a 0. Again, Célia serve. Bola não passou a rede. Pontu vai para a ekipa Cabo Verde. Bola fora, servisu ba jogadora Catarina. Pontu da ekipa Moçambique, 9 a 1. Cabo Verde, Maria. Volta para a ekipa Moçambique. Vamos. Cabo Verde. Boa. Moçambique. Vamos assistir, Célia. Boa. Pontu da ekipa Moçambique, 10 a 1. Alaina serve. Cabo Verde. Maria. Boa. Pontu para a ekipa Cabo Verde, 2 a 10. Maria serve. Moçambique, catch the ball. Boa, Moçambique. Pontu vai para a ekipa Moçambique, 11 a 2. Rotasaun do kampu. Célia serve. Cabo Verde, catch the ball. Okay. Boa, Cabo Verde. 3 a 12. Catarina serve. Bola fora. Pontu da ekipa Moçambique, 13 a 3. Alaina serve. Cabo Verde catch the ball and passing. Volta. Bola fora. Pontu da ekipa Moçambique, 14 a 3. Alaina serve. Cabo Verde. Volta para ekipa Moçambique. Laina. Boa. Continuamos, pontu marka para ekipa Moçambique. 15 a 3. Alaina serve. Cabo Verde. Volta para ekipa Moçambique. Vamos assistir. Boa, Moçambique. 16 a 3. Again, Alaina serves. Cabo Verde. Catarina. 27. Pontu da ekipa Moçambique. 17 a 3. Cabo Verde. Volta. Boa. Technical timeout. Pontuasaun 4 a 17. Vamos continuar. Moçambique, Cabo Verde. Todos os adeptos, continuamos suporta para a nossa equipa. Servisu pelo campo do Cabo Verde. Maria serve. Moçambique. Célia. Não consegue. Marka pontu para ekipa Cabo Verde. 5 a 17. Maria serve. Bola dentro da linha. Pontu continuamos, marka para ekipa Cabo Verde. 6 a 17. Moçambique toma konsentrasaun. Boa, Moçambique. Toka a bola. Pontu vai para ekipa Moçambique. 18 a 6. Célia serve. Pontu continuamos, vai para ekipa Moçambique. 19 a 6. Falta dois pontos para terminar nosso jogo. Bola não passou a rede. Portantu, pontu vai para ekipa Cabo Verde. 7 a 19. Catarina serve. Pontu vai para ekipa Moçambique, 20 a 7. Falta um ponto para terminar nosso jogo. Vamos assistir. Bola não passou a rede. Troka pontu para ekipa Cabo Verde. Rotasaun do kampu. Pontuasaun 8 a 20. Maria serve. Moçambique. Pontu determinadu. Boa, Cabo Verde. Banku do ekipa Cabo Verde, 9 a 20. Maria serve. Moçambique, catching ball on passing. Looking, Alaina. Boa! Este jogu, vitória do ekipa Moçambique. Parabéns à equipa do Moçambique. Moçambique no primeiro set com 21 pontos e Cabo Verde com 5 pontos. Enquanto no segundo set, Moçambique com 21 pontos, enquanto Cabo Verde fica apenas com 9 pontos. Então, no jogo resultou no final do jogo, Moçambique ganhou 2 a 0 contra Cabo Verde. Telespectadores e ouvintes da Rádio e Televisão de Timor-Leste, queria informar que já estão no campo voleibol da praia muitos adeptos de voleibol da praia. E telespectadores da Rádio e Televisão de Timor-Leste, daqui a alguns minutos ainda tem jogo, como eu já informei no início, de que na segunda parte entre Timor-Leste e Portugal. E depois disso, tem também a equipa masculina de, na primeira parte, Timor-Leste e Moçambique, e na segunda parte, entre Portugal e Cabo Verde. Então, telespectadores e ouvintes da Rádio e Televisão de Timor-Leste, convido-vos a acompanharem juntos os preparativos. Maluk timoroan sira karik balun atu akompaña. Sorin ba bele, importante ita bele konsidera mós ita-nia